Selamat lemai semua. Begulai baru ngaku Marzela Sigai ba Berita Iban TVS jam 4. Kita lanjur ngagai isi berita. Pengari rakyat patut ngemerat ke pengelantang pendiau komuniti. Sekalika hari sukut pemansang infrastruktur, ekonomi ngau sosial. Berebak ngaunya orang ke sakit raya bas kedak genturung pendiau sita Kunsil Negeri Dun Demak Laut nerima 9 itik katil pinjau. Kaban Kunsil Negeri Adun Demak Laut Dr. Hazlan Abang Hipni. Tujuh servis katil pinjaunya kena ngemudah ke bak pengawak nyaga orang ke sakit raya. Ku ya perengka guna tu siti inisiatif bantu ti diberjalai khas untuk komuniti di Dun Demak Laut. Lebuh ditanya tentang guna katil nyaga orang sakitnya jemahila. Dr. Hazlan madah, katilnya mesti dipulai ke baru ngambil ke orang bukai oleh ngenaknya. Rakyat ke mendam di Dun Demak Laut ke berguna ke bantu khas tu oleh nganjum pesan dengan aplikasi WhatsApp bak lumur 017 858 5007. Yang masuk ke jakunya lebuh dipinta nerang ke sentang servis katil pinjau orang ke sakit di kampung Tanjung Bako Maya Hari 2. Workshop Polis Komuniti suah diatur barengat kampung atau ke rumah panjai di serata negeri. Tujuh tu dikena nyikap ketua komuniti ngau penemu serta pengelandik ke ulih ngelancar ke agi tanggung pengawas sidak bersesari. Menteri Perengka Pengangkut Datuk Lee Kim Shin madah, program tu dipejalai ke dikena nentu ke pengelikun komuniti, tebal lagi ngaul kerjasama mayuh agensi nyaga pengelikun di renggat komuniti. Perkara tu megak mesti seriris ngau konsep polis komuniti ke cukup manah serta ulih diterima semua. Lee kemegak Kaban Kunsil Negeri Adun Senadin Madah. Antara isi program Lica Polis Komuniti Ari Majlis Pertahanan Awam Malaysia, skim rondaan sukarela Ari Upis Penyerakup Menua Enggau Integrasi Nasional JPNIN. Kelimpah harinya, Community Emergency Response Team CERT, Ari Unit Pengelikun Ngau Penerit Negeri UKPN, Public Health Awareness Ari Upis Pengerai Negeri Sarawak JKNS, penyedar tentang isu gian dadah Ari Agensi Anti Dadah Nasional AADK, Pengelikun Ngau Penerit Atur Ari Polis Diraja Malaysia PDRM serta pengawak nagang rabies Ngau Ukui Ari Upis Veteriner Sarawak. Ia masuk ke jakunya lebuh berjadi ke workshop polis komuniti Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Renggat JKKK Pelilih Miri Maya Ari 2. Brigade Sarawak Raban Gerakan AM PGA udah nempa pemujur besar ngemuntan ke aktiviti kerja kayu batang ti nadai pemendar dalam operasi Libas. Ba operasinya Seraban Polis ari Pampang Risik Batalion 10 PGA. Sibu udah berjalan ke operasi meresa ngenyit ba sebuah kem kayu batang. Niteka penerang Brigade Sarawak dipercaya aktiviti itu berpalan bak Jalai Bukit Engkerambai, Lubuk Bemban Mukah kena 17 November 2020. Ko penerangnya madah, barang ke dirampas diserah ngagai upis kampung kandang menua Sibu ngambil ke berjalai pansiak ke Silia. Nangkan kenya penyelah tu bak baru Seksyen 96 Ordinan Kampung Sarawak 2015. Sepemanjai berjalan ke operasi hari pun tahun nyentuk 17 November 2020 Brigade Sarawak PGA udah ngemuntan ke aktiviti kayu batang tin ada pemenda ke berungkus 35 juta 917,417 ringgit. Pihak megak ngerikut ke sepenyampau 149 kes tingawa ke udah ditangkap BC 412 ikut 182 ikut peranak menua enggau 230 ikut peranak menua luar ti nadai pemendar tau ke parti. Upis Menteri Pengawal Dagang Dalam Negeri ngau perkara berbeli ke barang KPDN HEP nagit penambah hasil dagang 1.5% bak suku keempat. Target tu ianya hari nilai dagang 1.6 bilion ringgit bagi suku ketiga Kimpian Meli Barang Malaysia KBBM tahun tu. Ko-Direktor Bagian Pemansang Pengawal Berdagang KPDN HEP Ismailur Hadi Ahmad Bakeron. Tajak menua tu napi pandemik COVID-19, upis menterinya andal targetnya ulih dicapai. Berindik hari penumbuh ekosistem ekonomi digital ngau infrastruktur e-dagang ke ulih dikena ke mayar itu. Ko ia KPDN HEP belemati ke faktor situasi lebuh penerit atur dagang pemindah, pemindah mengguna PC data. Tok ngujung ke bala pengguna milih berbeli ke barang nengah ketiga endor tok ianya ngena cara dalam tali arus. Ismail Nur madah, festival bebeli ke barang 11 hari bulan 11 ti diatur Lazada Malaysia nambahka agi asil dagang produk dikeluarka menua. Sida mega ngadang festival 12 hari bulan 12 ti ka datai mega nyediaka mayuh macham produk setempat ba rega murah sereta nganjung percuma ngambika nilai dagang majak nambah. Iya madah agi, penambah kes COVID-19 ngasuh perintah bejalaika atur dagang pemindah belebas ba sekeda negeri lalu tu antara kebuah mensia mayuh tusah deka bebelika barang. Sida nyau teperansang bebelika barang nengah dalam tali arus. Kita semua pijak di bumi yang sama, kita menjunjung langit yang sama, berjalan di atas tanah yang sama, tanah bertuah yang telah banyak menabur bakti kepada kita. Tak kira di mana-mana lah kita di Malaysia ini, di Kapit atau di mana-mana tempat seperti pedalaman ataupun juga di Kuala Lumpur, Kota Raya, Bandaraya. Malaysia ini telah lalui pelbagai cabaran, tapi kali ini sangat berbeza lah. Seluruh dunia terkesan akibat dari pandemik ini. Disebabkan itu oleh pandemik ini juga ekonomi negara teruk terjejas kan. Jadi sekarang adalah masa terbaik untuk semua rakyat berbelanja di dalam negara sendiri dan membeli produk tempatan. Kita boleh contohi di Kapit tadi. Ekonomi mereka subur, sihat disebabkan masyarakat Kapit hanya membeli, menyokong barangan kedai-kedai di Kapit. Barang-barang kita bukannya tidak bagus, ha? Bukannya tak ada kualiti, memang kualiti pun tinggi. Banyak barang kita itu barang baik. Saya percaya ini bukan kali pertama dan juga bukan kali terakhir rakyat bersatu membantu negara. Kempen beli barangan Malaysia ini setiap tahun ada, tetapi tahun ini ia membawa makna yang lebih besar, yang berlainan. Kerana ia bukan sahaja kempen membeli, tetapi ia adalah seruan untuk kita semua untuk bersama membantu menjana ekonomi kita semula. Dan kalau bukan kita, siapa lagi? Bertemu baru. AirAsia Group Berhad melabaka pengawal dagang serikatnya dekat Pulai Manah Baru. Tebal lagi dekat berinsur mana bak tengah tahun 2021 berindik hari pejalai Nengah Langit Pulai Bakar Selama dalam tempoh kesemah. Presiden Raban AirAsia Penerbai B.O. Lingga Madah, gaya positif gelembung pejalai di Asia ngau penyampau vaksin COVID-19 dalam rengat kepenuri Siti Berita Manah ungkup industri penerbai bilun. Ko ia, servis domestik AirAsia di Thailand ngambil ke contoh udah semak nyapai tikas kapasiti 100% sama bakal tempoh sebedau pengelekai penyakitnya. Pihak megak bisik kelai positif ke sebaka ari serata Raban AirAsia yang kawam di Malaysia, Indonesia ngau Filipina. Tok mandang ke alai peminta, tumu ungkup pejalai nengah penerbai bilun udah pulai manah bak dagang besar. AirAsia bak penduduk ke manah dalam market penerbai bilun lalu dipedak lebih jampat manah ari serikat penerbai bilun bukai. Nangkan kenyak ia madah AirAsia bisik penerbai lebih ari 160 destination di serata Asia Pasifik. Ia maksud kejakutnya bak sitik penerang kena ari dua. Agensi Anti Dadah Menua AADK neritka 16 prosedur operation standard SOP ke baru ngatur sidak ti bekaul ngau kes gian dadah. Tok nyengkau berjalan ke atur pengawal bak palan penyuman kena nagang pengelekai penyakit COVID-19. Ketua Direktur AADK Datuk Seri Sugifli Abdullah madah ke atur ngena SOP-nya berbida sekumbang bulan Mac nyen tadi. Dikena bak semua palan penyuman AADK bak serata menua. Berindik ari sidak berat ke sentang pengelekai ke penyakit COVID-19. Koya antara SOP baru dah dipejalai ke nyengkaum semua penamak sidak ke bekaul kes dadah dekat di peresa pengerai lalu sidak didetan dari zon merah dekat berjalai ke peresa swab. Yang mana penyampau latih modul dikurang ke lalu kelas ngintu orang kegian dadah diatur bandor puang kena nyeliah ke kes berampit nyadi. Kelimpah tentu ke pengerja pengawak ngasih ke SOP ti udah ditetap ke. Yang mana bunyinya ngagai pengarang berita bab pengerami apresiasi Semarak Kasih AADK Kelantan Maya Ari 2. Nyajak lansak berita Iban ari aku Marzela Sigai madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.